Wow, very good. Akin na. Yung kay tita. Ah, dali ito naman. Itong short, itong short. O, dali tanggal. Ay, yung pants ni tatay mo. Galing, akin na, akin na. Galing. Ito pa, baby. Oh, ito pa, oh. Ito. Wow, galing naman. Very good si Sia bebe namin. Ah, ito, oh. Ayan, oh, ito pa. Oh, sige. Ayan, dali, ah. Tanggal. Wow! Akin na yung hanger, dali na. Yan. Wow! Oh, dali. Ito pa, baby, oh. Dami-dami pa yan. Smile mo na. Smile. Ayan na. Wow, bait-bait naman galing, ah. Sampa. Ito pa, bebe. Short ni kuya. Pwede na, pwede na. Pwede na pakainin. Good job.